Карлэн садэз син азьын воштӥське, чаклало Глазовын улӥсьёс. Туэ йылпумъяськоз лэсьтӥськон но Чупчи шур ярдурез тупатъян ужъёслэн кыкетӥ люкетсы. Вить ар талэсь азьло та интыез выльдон сярысь карын улӥсьёс, азьветлӥсьёс вазиськизы. Куриськон гожтӥзы но, собере «Моногорода России» сайтын куара сётонын вормизы. Соку ужзы вырӟиз шуыны луоз. Али выльдӥськонъёс йылаз-пумаз вуттэмын ӧвӧл ай но, та инты карын улӥсьёслы кельшымон ни. Юн яраське, юн. Чупчи но тани чебер адске. Выжез отын. Зӧк коркаос адско. Заречный парк но адске. Эшшо валын лэсьтозы на, до конца ведь ӧз на вуэмын. Лэсьтозы до конца, сое юн чебер луоз. Удмуртилэн уйпал шоркараз ужъёслэн мынэменызы тодматскыны вуылӥз Элькун тӧро. Калыклы шутэтскон интыос кылдытон — элькун кивалтэтлэн одӥгез валтӥсез ужпумез. Соосты котькуд карын, гуртын лэсьтыны кулэ. То есть у нас есть много музыкантов городских, и есть, ну, лично у меня знакомые, которые приезжают, то есть из Глазова люди, которые уехали в Петербург, в Москву, они возвращаются здесь, и можно сделать концерты. Это очень классная тема. Я вот то, что сейчас на центральной площади у нас происходит, у нас там парень один облюбовался там под навесом и чуть ли там не каждый вечер играет, никому не мешает, здорово, отлично. Поэтому я поддерживаю, но тут уже сами вы. Та дыре «Горсад» проектэз радъясьёс ужбергатӥсьёсын кенешо. Соослэн малпамзыя, татчы вузкарон павильонъёс, кафеос интыяны умой луысал, шулдыръяськонъёс, ярмаркаос ортчытъян вылысь. Горсад бере выльдӥськон ужъёс кутскозы Киров ульчаын. Вуоно арын активистъёс пичи каръёслэн но историен герӟаськем поселениослэн конкурсазы пыриськозы. Йӧскалык ӵектосъёс, юрттэт сётонъя фондъёс, инициативное бюджетирование программа шаерамы улӥсьёслы бадӟым луонлыкъёс сёто котыр улон-вылонэз шулдыр, пайдаё карыны. Роман Вагинов, Василий Хохряков, «Иворъёс».